Salom. Oras medita salutna, moliate meditu hatta, dilihat pe hai pason, dihita salutna ruas ni huriata kepe sentosaon. Songon himbauan sen hami toktong mahita, mengikuti protokol kesehatan, asa tok kita di bagasan hai pason, saat tu na bolong akasahit ni siap pertibion. Ima kata siap kami moliate mah, atong tapau be maruhata matangnya mahita di bawah maruhata be. Amin. Kaparari madeta sia nomor 10 itu wait sada 2. Mari hite gor ni debata ama dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor ni to di porbadia na tumapalangi do tanoon. Amin. Disuruh debata do anak na nagabe pardengganan taringo tu dosata. Amu ale akadongan molosongoni dia holingi debata hita. Ikodoh do hita masih holongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Amanami na di bawah gijang, mauliati maru hanami tuho, ala dilon ho anak muna sesadai tuhami, jala di paluaho hami sian gonggoman di sibolis. Upangido hami tuho, saramoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami juppa masa hasusan do tahagugutan. Saya sama dosa nami do pangalasan nami di hatam nabadiai. Saya perbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pamasuk hami Tuhan ulas sugut, asa pujon nami ho disi rodi saliling dililinga, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bilmamu.
Paparadi detas yang nomor 304 ayat 2. Patik ni bata di mingguta sadarion ima patik perjolo dohot lapatanna. Patik perjolo ahu do Jahoba di batam ninda di batata dan jadi marakup ahu bahinonmu di batam. Dia do lapatanni odo. Ikonu biar rohatta jala humolong jala pos mida di bata asa mida nasana adong atong rak mahita mangido gugu tutup hatta di bata. Ale Tuhan di bata, saya perbuku memahami mengulah lembar tukatu. Amin. Papara di detas yang nomor 104 ayat 1. Tato potima dusata nagurangi tujulun di bata tapadukbe marohata martangiang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom wilala hami rikok do asini roham disalut hami halak perdosa. Alani ido bahan na paserep hami diri nami sadarion dijolom. Jalau parhatopot tami tungda jok-jok do hami manibil sian akka dalam nabadiai songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang di halamohon roham hamatian ni akka perdosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masalu hage duhon nami dohot pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sepahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugon itu di perbadia asa tarapun situtu roh nami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bayan hasangapon di guarmu nabadei. Amin.
Laos tabigi ma baga-baga taringot tuha sesan dulu satta. Roma hamu tuahu asa mangulu to dimuna nina tuha jahuba. Tung sura raradu samuna son abit bunga dap botardo bahenukku son itap. Nang perara son abit asuba gabi son hapas domuse. Asangapun ma dibata na digijang. Amin. Dumam. Paparade detas yang nomor 240 ayat 4. Epistel son patujuru di janita di mingguta sadarion. Imasian sada Musa tulupitu ayat sada ayat 27 rodi tulupulu. Sada Musa tulupitu ayat 27 rodi tulupulu. Pajahama marsikat sorong. Jadi dung tolhas si Joseph tulabung ni akka hahanai di osari na sida ma baju sapu borna nagajangi na pinakkinay. Dungi ditakuk nasida ibana jalari dabu ibana tu godung alai rumar godungi dang marisi aik. Dungi hudul ma anggo nasida mangan sagu-sagu dungi manatap-natap ma nasida gabedi ida ma marudurur ala Ismail Rosian gileat rak dohot uto nasida akan mangusung pamurpuri niak na khusus dohot amijong akan alaho tuat tutano Misir palakka hossa. Jadi ni nasi juda ma tu akka ha angginai ahamalabata molo ita bunu anggitai jala ita porso mudarnai. Beta ita gadis ma ibana tu hala Ismailan asa unang mengenai tangan kita tu ibana ai anggita jala sibukta ibana jadi ditangihon akka hahanai ha angginai ibana. Dungi di nama molus akka pertiga-tiga halak midiani dienet nasida masih Joseph siang godungi tu gijang jala digadis si Joseph harga 20 rupiah tu halak Ismail akan nama puan si Joseph tu tanu Misir. Dungi mula masih Ruben tu godungi ape dang bedi bagasan godungi didapat si Joseph jadi disasani ma akka ulusna rak mahita ayat 30. Dungi mulak maibana tu akka angginai nin nama dang berisi dak nanaki tu dia nama au ido sahatna mertua do akan atu bangun hata di bata jalan na tiopsa. Amin. Tabaradi detes yang nomor 404 ayat sada.
hapor siaw tai songon na hina tidak koni dongat ta sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di di debata bata Jehovah Jehova ido ama parguguna so hatu dosan na tumo palangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhun di si Maria na gabi-gabian siator di parbadia adoran sohawuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman di silatus na mate tarpajal doi bana di hau pinor silang na tua banua toru udung di tanu na mulak mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamuni di bata Jehova amanai pargogo na so hatu dosani di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon mangumi na mangulu dohot te au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan hal Kristen akka nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mati dohot di muluan nasora suda. Amin. Tapi gimana titik masa di minggu ta saudara. Salam dihamuna amanami nanami sangonoma titing namasa di huriata dohot nanak masa di huriaton na parjolo mamuka sadarion pidda huria ima keluarga Padri P. Gultom inang Buru Panjaitan pidda tu huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru distrik 22 Riau maringanan nasida di perumahan Grand Taman Sari Cluster Maya G7 nomor 11 RT 43 Loajanan Ilir masuk sektor Walu. Napa 2 tahun warga jemaat marulang tahus di Bagasan Minggon adong berjumlah 20 sia halak. Pembaharuan database pilihat tahun dohot totok ripe jadwal ibadah minggu ibadah live streaming jadwal pro kantor dohot organis dohot titing parhepengon boy mata jaha di lembara titing nang di share tuhita ganup di pasu-pasu tuhat tama huriana nang hita pe di pasu-pasu tuhat tama di bagasa perminggota sedarion noang mersada mahita di bagasa tangiang pengudianon martangiang mahita mulia te doho puji-pujian di pasaha rohanami tuado pamu nabadiel Tuhan disude dengan di basam mangiri-ngiri kami bui marhai pasuk kami ali Tuhan tolhas tu bagas jorom nabadion lau memuji pasangapo bar nabadi di bagasa kahi pasun nasyakui ali Tuhan di bagasa perminggon namion saya iring-iring jalara motima daging nang tudina ali Tuhan swak sunguni manut Tuhan hatam nabadi naneng tolhas di tonga-tonga ni huriau na Tuhan saya merdara doh denggat tarias hatami ali Tuhan bui ulah kami hatami di bagasang nguluna ali Tuhan nami namrah bangsa di Bonua Gijang ragam ni nahubulus sami di parngulunun ali Tuhan di dongan nami nasya sektor sada satu sektor walu ruas ni huriam makabi pesentoson pasatai matu tangamu dabadi ruas nama godang ruas dana doho ruas na poso remaja na poso bulung dongani jala tangat-tangan ma perngulun nasida luhuk nali Tuhan lemah hai pasun nasyakui walau tungadong na di bagasan hagalian ni pamatang di bagasa parsahiton tutangamu dabadi ma upasatami nasida li Tuhan tap ape homma tangamu dabadi na mangubati masuk obat na pinakin nasida gawe sumuang marhai pasun akka na marhagalion
jala na dibagasa parsahi to nalitu. Tuhan debata amanami narabangsa di benua gijang, mobi dibagasan tikyon pastorian nami ali Tuhan, ima namasa di negara nami bahkan di 2/3 ali Tuhan, ima pandemi corona na sedang menggema ali Tuhan, bahkan merenggut nyawa. Alani ali Tuhan, kuasa tami matu tangamu DBD, sude aka para medis na berkompeten, na berperan di bagasan ni na melayani aka pengobatan di na hona penyakit sakit corona ya li Tuhan. Nang hami pe saluhuk na kuasa tami matu tangamu DBD, asa huma na madongani hami ali Tuhan, majagai hami nang gabi angget hami ali Tuhan terhindar sian akka sakit penyakit ya ali Tuhan. Nang akka na marsahi na asing pe ali Tuhan, toktong mau pasat tami tu tangamu na bedi. Lutung adong akka manami na nami diagalan ni pamatang na pihak di rumah sakit pe toktong ma iring-iring jalaramu ti ali Tuhan. Dumobi man negara nami on ali Tuhan, pasat tami tu tangamu na bedi. Oma na mangalion hademakat di negara nami on. Dumobi ma tu akka pemimpin ali Tuhan, pemimpin siap pusat satu daerah pe ali Tuhan. Toktong ma tangan jalaramu tinasi di ali Tuhan. Lemah hademakon di akan warga ni Indonesia pe ali Tuhan. Asabui hami ali Tuhan marlas ni roha di bagasan perngulon nami di daerah nami Samarinda on ali Tuhan. Tuhan dibata aman nami narabangsa di benua gijak saksoni nang warga jemaat ni huriope narong napida di tikyon ali Tuhan ima keluarga Padri Pegultom inang buru pajaitan nasida pida tu Pekanbaru ali Tuhan. Di HP pida nasida on ali Tuhan Muhammad dongani keluarga on perjalanan nasida tu Pekanbaru saksoni pe nang disan nasida toktong magawe manangan-nangan mangaramuti keluarga on ali Tuhan. Tuhan debata aman amin orang bangsa di benua gijang saksoni manang akka program-program ni gereja opel Tuhan purion pasata itu tangan menabede asahoma dapat luluson medala dohok dengan ali Tuhan. Tuhan debata aman amin orang bangsa di benua gijang berdosa nagurang doa milik Tuhan dakta mahami di hadapanmu. Alani ali Tuhan mangidu hami di asisan di dosa nami asa asimarham di hami ali Tuhan stung sesa dosa pangalasan nami ali Tuhan asa tuktama tangi ang nang eleleh nami marhiti di anak Tuhan Yesus martangi kami tu hadapanmu. Amin. Saparari deta sian nomor 640 ayat sada rudi rudna hukma takasa peliata.
Sapasada marhata, martanyang mahita. Pinuji pinasanga mahole Tuhan ganupari ganuptiki di bagasan ngulu nami. Di siala asi dohot denggan ni basam nama donga ni hami sahat tutikyon. Hatam na yang tanghinon nami ali Tuhan. Toktong pergogoi perbisuhi hami. Asa tahu hami mangulahosa di bagasan ngulu nami. Makuling mahole Tuhan ay nungarade hami laho tumangi hosa. Marhite Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Hatani dibata dihita di bagasan tikyong. Iman atar surat di barita nauli nasinura ni si Matius bidu 27 mamuka sinaya sada sahat rode 10 songono mahatan dibata takas mata payutihu. Tuhan Yesus di jolo silatus. Orang ni hari nai mertuk-tuk masude akasitua ni malim doho situa ni bangsoi do Pak Yesus laho mamusa ibana. Ditali jala ditoguna sidama ibana laho pasahat ton tupanguhum silatus. Jadi dung diida si Judas parjehei nanaing hona uhum nama ibana disongsoli marohana. Di paula mana tolu puluh rupiai tu akasitua ni malim doho tu situa ni bangsoi. Nin nama salah doau kujehe hodo hapena somar pipo alai di dok nasidama dangro di hami hodo nasari disi. Jadi ditipal homa peraki tu bagasan joroi lau sumurut siani laho manikot. Alai dibuat akasitua ni malim mahe pengi nin nama. Dan jadi padomu oni tu artani joro. Ai tu horni mudar doi. Jala mardos ni roha manasida manuhor hosa tu ladang ni padehudon bahen perbedaan di halak dagang. Alan ido ubahen namar buar ladang mudar rodi sadarion. Disima jupang hatani panurirang Jeremia namar do dibuat nasida do na 30 rupiai asam ni nani asam di asam deba anak Israel dungi dilehom mai manuhor ladang ni padehudon songon nani dokon ni tuhani tuau disido sahak ni turputai damang day nang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus huria di tuhatta boy dohono namanginang si Judas na sadagowar na so di halomohong di sudegowar na tersurat di bagasan buku Babylon. Sudah di bagasan Babylon holan gowar ni si Judas na so di halomohon nate. Molo taparohaho na manginang ba adong do namar gowar si Joshua. Adong do namar gowar si Paulus, si Jeremia dohok namar goar si Abraham. Alai molo taparoha do sona sorong dope namar goar si Judas Iskariot. Jalatar jaloroha do manginang bakol ni rohani natoras laho mabahen goar ni anak konna margoar si Judas sate. Apalagi masongon hala Kristen badiboto do latar belakang ni si Judas. Ima taringot tu pajeheon na pinatupa ni si Judas maradopon tu hatta Yesus Kristus. Pitor ingo doi. Ido pola bahen ra dang pola di hari koto jolma mabahen guarna si Judas. Ima latar belakang ni si Judas. Jalam hola si Judas do na dipangguarhon songon sahalak parjehe di buku Babylon namanginang. Turian itu hatam pajeheonon ima sada tindakan kejahatan na luar biasa teh. Ima napi natupa ni si Judas. Jala di pasaha do hata si parjehe tu halak na tergasip. Tu halak na sohaposa namanginang. Jala nama negai pos ni rohani donganna maradopon ibana sendiri. Turian itu hatam dohot hata jepe boy dohonon daksi halo mohonoton
akka jolma si parjehe. Kajahatun na sumali do tutuna pinatupani si Judas ay di jeheho do Jesus na somar pipo, na somar sala. Dan halat na baru tinabdani si Judas be anggo Jesus. Jala dakya Jesus patu pahon naroa meredepon si Judas. Jala si Judas ima sahala sisean itu hatta Jesus. Guru ni si Judas do anggo Jesus. Imana mana gunogu si Judas tu dalan nasi tong. Alai tolak ni ibana dua manginang laho majehehom tu hatta Jesus. Di jehehon ibana do Jesus si alani rupiah. Didok nak dison alani hepeng si 30 rupiah. Jala digadis do Jesus alani arta portibi. Mungkin saya dong dope di tonga-tonga ta nasongono digadis dongan na maradepon aka arta portibi ate songon nama sanakinan di epistel ta si Yusuf digadis hahana tu halak Ismail. Ima alani balas dendam, ala kecemburuan, ala holok si tutu rohani bapakna maradepon si Yusuf. Alai disima timbul aka simbolis majehehong jala menggadis si Yusuf. Niat dia kana marhahamarang dia manginang sesering do jupang si songoronate. Apalagi ma molo pembagian aka harta bidohono ma napinukan ni natoras ba sayolo do ribu guturate. Kalau dung sipul di tanong naing pembagi emak bagodang do molo nabi nege nari butate. Jala memang musenang di bagasa turpuk tahun songon upasani halak bata nama do pak ni manuk paturengreng merara mata mernida hepeng. Rodo si bolis laho mangelayla rohani si Judas. Jala tergiur do ibana disi. Nian sasi tongna amanginang nunga di boto Jesus neko masa si songoni neko jehehon ni si Judas nama Jesus. Jala tibu hiado di pasingot tu hatta Jesus si Judas dan naso di pasingot alai di paingot do. Ai di do Jesus do tong do nian lakani anak ni jolmai i. Songon naung dia turhon tu ibana. Alai marjia do halak nama jehehon ibana. Imana tersurat di Lukas 22 ayat 22. Di paingo Jesus do jea neko masa tu halak nama jehehon ibana. Daman dainang nahina holongan singo-singoti di pasahat Jesus ujurap ibana dohot aka siseani tu hatta Jesus. Jala disido si Judas. Alai molo taida dak tangi dak tinggil jala dak saring si Judas disingok-singok ni tu hatta Jesus. Dang dia tu resoni bana aha nani dok ni tu hatta Jesus. Ditutun ibana dolomona jala dioloi si Judas do si bolis. Dijeheho do Jesus naso merpipo. Kurian itu hatta songon upasani halabata nama do tinapul bulung si hubi pinarsaung bulung si hala. Unang sumolsol di budi aidada si paingot naswada. Dan naso di paingot Jesus si Judas. Alai dak tangi si Judas di singo-singo ni Jesus gabi sumolsol do ibana. Memang manol soli do si Judas di bagasan turpukong. Dung di ida si Judas nanang hona nama Jesus di sol-soli marohana. Alai dang marlapata bea manginang panol solion nai. Jala di bau lagi bana pehepeng itu akasi tua ni malin alai dang adong be lapatanna. Nang pe di doki bana salah doau. Memang mengaku salah do si Judas si bagasa turpukon alai dang marguna be. Dang adong be lapatanna ainung ngabe ditakut Jesus.
damang denang na hinaholongan di bagasan panol solion na tumace bagas dipilih si Judas do muse dalan hamagoan nate sumuruk do ibana laho manikot ido ujung ningolu ni si Judas di bagasan turpukong jala di sima lam gaddama dosana daksa guru di hita anggo hosatate mangina alai sa guru di debatado aina sana buat hosana sendiri Tuhan mate yang sisa lileng na ria mangina molo masa pe akan masa di bagasan pernguluata jala tung macai haci situ tu si taunokta unang gabe tatodong dalan hamaguan ima na bunuh diri ate tung macai maralo doi tutu hatta Yesus Kristus ala ima na dibuat ni si Judas dalan hamaguan lau manikot tutu memang manul solido si Judas di dosana alai ujungna tongdo dan marguna sasi tong na manginang denggado molo adong panol solio di dosa dengga situ tuwate alai molo tatadda dosa luhuk na aka dosata pangalahotta pabahenatta maradu perdebata manol solihita jala dina manol solihi ita naik manian adong muse perubahan adong manian hamubon ni roha dihita dang marguna panol solio na manginang molo dang diuduti dohok hamubon ni rohate nang do saya tadok salam audisi nindakan alai dulangi muse hasalaan na sarupa na sama jadi dang marlapata molo akasi songoni alai ikona dong do huhut muse hamubon ni roha jala ido na masa tu si Judas di boto ibana do na marsala ibana jala di sol-soli do dosana alai dan di paubaibana rohana marhite nama dapoton Tuhani dak Tuhani di dapoton si Judas alai isi doa mangina mulu tainga do pena perdalanan si Judas na di dapoton ibana na perpudi sahali ima akasi tua ni malim tusido di dapoton ibana marasing na masa dohok si Simon Petrus ate si Simon Petrus namangina memang tolu hali disangka libana tu hatta Yesus dina tertakut tu hatta Yesus merdosa do ibana disi ala sampai tolu hali dipersuada naso ditadebana tu hatta Yesus di bawah ibana do salana jala manol solido di son si Simon Petrus alani do ubahen na lawi bana sumuru tibana laho tu matangis alai di panol solion di ibana yang manginang dakola manol soli buti si Simon alai huhuk dotong di bau baibana rohana jala tarida do hamu bau nai marhite di dapat tolibana do muse akam punguan ni tu hatta Yesus Kristus punguan ya kasih siani tu sido halaon ni si Simon Petrus kurian itu hatta di masa haheun ni tu hatta Yesus Rapdo si Simon Petrus dohot aka si sianing jala dung di bote bana nong hehe tu hatta Yesus babi terlaudo si Simon Petrus huhu tu tanoman nai jala dapotan asini roha do si Simon Petrus pajumpang do ibana muse dohot tu hatta Yesus nong hehe di sima tarida asini roha ni Jehova maradopon si Simon Petrus jala di pasaha mamuse tu ibana ima ulaun na tu macebelga ima marberita nauli atau nga manginang molotai dado sien na duaw nakinang turpuk taon si Simon doho si Judas dia mana dumenggan si Judas do manang si Simon Petrus molo si Simon Petrus nakin huhuk do di pau barohani molo si Judas tu hamate yang sisa leleng do ditutuni bana lakkan atau nga manginang takas do di Yesus diturpukon marjia do halak nama jehehon Tuhani marjia do halak nama jehehon ibana jala masa do jiai tu si Judas Iskariot marjia do ibana ala di jehehon Yesus na somar pipo ala yang manginang sotung taripu na hola si Judas na boy gabi parjehe mulotai da do manginang saya dong dope halak
na boy madabu tu hasalaan songon na nyulahon ni si Judas sonate. Menggadis Yesus alani arta purtibi. Mulutai da dua manginang unang adong na sekongkol mangulahod dosa mararepon dongan na musuh nate. Saya somal do mulo taida saya dong do bakol-bakol ke kecemburuan songoni do hot aka roha-rohana orang mararepon dongan nate. Dang lo rohana mernida dongan na sukses. Baujungna dijoma dongan na lahu martahi-tahi naroa mararup pengusunau. Bohama asa madabu ujungna oloma dibayan fitnah dohot akalan na asin. Madabu matutu dukonilas marohan. Kudang do mulo taida kasih songonia mangin. Unang ado kita kompromi dohot dosa te. Ala Tuhan Yesus Kristus dang boy diajak dohot kompromi dohot dosa te. Tutung tadokon toy Messi holanoddo nindakan ujungna merajalela hita laho patupahon akka dosa. Alai taingo mamanginang apalagi molo di masa-masa pandemion tung macai godak situ tudo na mangulahon akka dosa te. Akka bakko-bakko ni kejahatan. Ala boham dangadong be haroroan ni pangomoan. Dangadong be molo taida do sinuengon banga tung bace godang akan di PHK kan akka pabrik pe nunga mertutupan jala di sima hita tung macai diuji do hapor siota buharo sasitong na hita songot dia do hita mararupon akan nama saun unang gabe tauloi bakko-bakko ni si boli sate gabi olo mahita manakko olo mama buat naso hakta jala olo musai parwarwa hodong atta. Alay tayo ngo mamanginang nasa natabahen alo pemasukan tu keluarga taulahon akan narorang tung arsihon ni debatado pasu-pasuna tuhita molo sedalan na sudinggan taula aka ulawlatta. Arsihon ni debatado sa luhuna aka pasu-pasuna molo dakasea pangalahotta perrohotta. Alay di sima hita naing tok-tok kita merningot dengan basa dohot asini rohani Jehovah. Natuk do tangan ni Jehovah laho pasahattong tuhita di bagasan permulat taun. Unang gabi ganggu rohat tate manginang. Harupi dong na martonga-tonga langit disarihud de bata nurmahita natinokpan. Alay di sima hita naing bergiat hita tok-tok kita mulaw-law nate. Sutung gabi dang mulaw-law muse. Alay kon huhup do mulaw-law. Jala manat hita mamering akan namasaw na manginang. Sutung gabi olo hita madabu tuaka bako-bako kejahatan nato. Saya dong muse jolma diutang dison, diutang disan. Jala di dia adong utang nakan. Alay dang dibayar. Mago kontak na jala Facebook na pe ba mate ma. Danga dong be si hubungon HP iba na pe ngalari. Masa do songoni amanginang. Tung mace godang do akan namasa si songoni. Jadi unang tabahen gabedak kapo sakita te. Alay di hita saluh na manginang manada mahita di dia do dalan na dumengga di bagasan ngulutong. Tutung tado hoti akka dalan-dalan narorang nakinani. Jala daw ma pangalaho akka sian tonga-tongata akka pangalaho si songoni ate manginang. So tungjong kita gabe si parjehe tu dongata jolma. So tungulo hita majehe dongata manginang. Jala marhiti akka pangalaho na songoni gabe daw man yan siya kita ka hisap-hisap ni dagit tate. Pangalaho, hisap-hisap ni dagit, nasayholan na majujui, mangulahon akka kejahatan. Yani madihita sa luhuk na, so tung arong na umarga di nguluta manginang, dukon ni Tuhan Yesus ate. Tuturi kodo dihita arta. Jala tuturi kodo dihita sinamot. Rikodo di hita doho jabatan kuasa seperti biate manginang. Riko situ tudui alai
naing nian rumiko tuhata Yesus dihitate. Ima tanu musadahu di bagasan ngulukta. Taingok ma sari honon nado hita. Jala unang pola mabiar hita molo dau rumiko tuhanita bai di bagasan ngulukta. Ai di sariho jala parade nado sude akan arumikoti di hita. Jala takas do di Tuhan Yesus saya jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama Tuhamu akka odek ikon harajau ni debata do jumolo sahali talulu ya mangina. Taingok ma di Matius ono ayat 33 ido di paingok debata tuhita. Jala lo bisian 30 rupiah lehonon ni Yesus do itu hita. Molo olo hita tangi di hatana. Kurian itu hatta takas taboto amanginang sudero hita hea madabu tu bagasa dosa te. Jalam madabu do hita tu jormong ni sibolis. Songon nama satu si Simon Petrus si pata memang taparsuada do kuaso ni Yesus di bagasa ngulukta. Taparsuada do nang taluhukna akka asi do denggan di bahasa ni Jehovah di bagasan ngulukta. Sayolo do taparsuada ya te manginang jalan godang naya ka dosa dohot hasalaan nah ya taulahu di bagasan ngulukta. Alai di somma hita manginang madok mauliati tutu hatta Yesus Kristus ala boha ala para siroha godang riban. Leba ribana tarimas. Jalan dang di balosot tu hita hobartu hajahaton. Naung taulahu di bagasan ngulukta. Jaladang hama mata ni parjahati di pangidu Tuhan Yesus Kristus yak kita alai ahad wa mangina. Ima hamu baun ni rohate. Di pasaha debatapi hosaha nguluat tu hita manginan sahat tu tikyon. Ala ari parasia do tikyon. Ima laho marhamu baun ni rohate. Ido nani igil ni Jehovah yak kita. Jala ido di Lukas 15 ayat 10 sumatu sido muselas ni roha dijolo ni aka suru-suruan ni debata mida sahalak si perdosa na paubahon rohana. Kurian itu hatta tinatarjol mahita manginang jala taboto dirita merdosa dina manol soli hita di dosa tai naing nian rikot si tuturi hita laho marhamubau ni roha. Idona rumikot paubahon roha dia dopan ni debata. Jala tarapot tong matuhata Yesus, jala tong matadok tu ibana, talo asma dirita di pai baru, di pauba debata di bagasan ngulutong. Talo asma debata nama ngatur ngulutate. Asa dao majea, jala pasahaton debata ma pasu-pasuna tu hita. Molo toktong do hita, tangi di hatana, jala tinggil hita di pajuon nai. Asa di hita saluhuna lehono ni debatama narun koti saluhukna aka odeng di bagasan nguluta. Atong di hita saluhukna manginang taparohaho mahatan debata uhukma tapauba rohata. Amen. Martanyang mahita. Pinuji pinasanga mahole Tuhan ganupari ganutiki di bagasan ngulunami di saluhukna asni roham denggan ni basam nama dongani ngulunami sahatu tikyon. Terlebih oleh Tuhan nang dihatam nang hutangi hok kami. Ajari pergogoi perbisuhi kami le Tuhan. Asa tahu kami mangulahosa di bagasan ngulu nami. Asa marurak marperbui me le Tuhan. Taiti pergogoi perbisuhi kami hola Tuhan sabing. Asi maruhama le Tuhan. Dau matutu le Tuhan jea siang tonga-tonga nami. Jala toktong male Tuhan padau bako-bako ni sibulis sa tonga-tonga nami. Terlebih songon pangalahon ni si Judas ale Tuhan. Asa unang olo kami le Tuhan majehehong akadongan nami. Terlebih le Tuhan tok-tok kami di bagasan biar mida Jehovah di bagasan ngulu namion. Asa tangi tinggil kami le Tuhan di hatam. Jala tok-tok kami le Tuhan mangulahosa di bagasan ngulu nami. Asi marohama le Tuhan. Na persiado kami na hodo le Tuhan na madongani ngulu nami. Terlebih le Tuhan nang di bagasan tikyope, kuban kami di bagasan tangyang nami, ima le Tuhan saluhut na ruasmu. Toktong lehono mu hahipaso gajang ni umura le Tuhan. Terlebih le Tuhan, lehono mu matu nasida, dohot akka narumikot, pasahato mo le Tuhan di tonga-tonga ni ruasmu di bagasan tikyo. Asa toktong le Tuhan,
Boy di bagasan lasni rohana sida dinalahu mangulahon akka ragam nya kasulauna lehonomu matutu ale Tuhan akka ulauna dengga dinasida jala lehonomu matutu ale Tuhan akka hahi pasong di tonga-tonga ni ngolu nasida terlebih ale Tuhan akka yanakon na pinamihumutu nasida toktong di bagasan biar mida Jehova toktong di bagasan ibu-ibu magodang ale Tuhan toktong lehonomu akka habi suhon na syakoi asa marbisu kale Tuhan dinalamat dalani perngoluanna terlebih nang di bagasan tikyon ale Tuhan saluhukna aka aktivitas nami tuho matok tunghu pasahat kami jala pasu-pasu hami ale Tuhan dinalaho mangulahon aka ulan nami na marnagami di bagasan tikyon moliate madibole Tuhan sesa saluhuk dosa palusan nami nagudangi asa tuntama hami gabi habaran di pasu-pasun amin. Marede mahita siap bukede nomor 247 uhuk mahita papunguhon peliata peliat 2A dohok 2B. Satanya koma peliat taong tua dopa ni debata martanyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang.
Hodo harorani saluhus lehuleh nadengga doho nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati pulhan harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibiong. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami. Godang nisilehelehomitu hami. Asalam girgir hami madomol yate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Badia magwarmu, saya Roma harajonmu, saya sau malamoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tuto ditabe. Shalom, Horas selamat hari Minggu Madihita Salhu.